Ni bula vinaka tale mai na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa ena dua tale na noda gauna vakamacawa ena buturara ni qito kei ko. Ena macawa oqo au sa na kauti keda vakavoleka sara mai ki na nodra qito o ira na noda cauravou gonevuli ena Deans. Ena porokaramu oqo eda na sarava mada kina na ivakaleleka ni nodrau sota na matatimi ni Nasinu kei na matatimi ni Suva Grammar ena yabaki 18. Sa da na vakarau gole sara mada yani meda na rogoca mada na nodra interview se nodra vakatarogi o ira na itubutubu vata tale kina vei ira na qasenivuli. Da na qai sarava tale tiko yani na vakaleleka ni kena saravi na nodra qito na cauravou ena porokaramu oqo. Mai, toso. Io, sa da gole sara mada oqo meda na lai sarava mada nodratou warm up na matatimi ni Nasinu. Sarava toka ni qori vakacava na size toka qo vei Nasinu. Qo ke dua mada ga vei au na jersey au yali i loma qo. Ia, sa da sarava ya na nodratou vakavakarau na cauravou lewe ni timi ni Nasinu Secondary School. Ia na gauna oqo sa na kauti keda sara meda na lai sarava mada na nodratou vakavakarau na timi ni Laione. Ia, sa da saravi ratou qo na lewe ni matatimi ni Laione, na matatimi ni Suva Grammar. Ratou toka qo ena vuku ni nodratou vakavakarau. Sa da sarava mai o ratou na matatimi ni Nasinu, qo ratou na timi ni Laione. Io, ni bera ni tomani tale na ilakolako qo, au nanuma sara na Suva Grammar, na gauna makawa sara, se neimami gauna e liu, e. Dua na gauna e caka toka dua na matasere. Qo, ni lako mai dua na matasere qo, ra cauravou gone mai Vanua Levu. Ra lako mai, ratou mai sere toka vaqo, lako sara mai dua na gone yalewa mai dabe toka e yasana. Vata qo. Io, io, bula, bula. Iko vuli? Tara toka na nona boy. Io, iko? Ko yalewa. E, au vuli tiko Suva Grammar. Nona saga ko tagane me veiwekani tiko vata kei yalewa. O, iko Suva Grammar. O, au tale ga au vuli tiko i Vanua Levu. Ui, i Labasa Grammar. Ke bale keitou Grammar vata. Toso. Ia da lai sarava mada, da vakasaravi ira mada ni ra na dau veitokoni. Na susu ni gone veitokoni, na tubutubu ni gone veisusu, me na qarauna na ivakarau ni noda sia. Meu bula sia. Ni bula vinaka. Rawa ni vakamacala tiko ni meu ga. Vinaka, na yacaqu qo Tevita Koroikata. Au qasenivuli tiko e Suva Grammar School. Au cavutu mai na koro mai Naikilagi, Kabara, Lau. Au vasu ga i Dreketi Lailai, Macuata. Io, so, na nomuni rai toka ni a vakaraitaka toka vei au ya ni qo via main game sara ga nikua. Rawa ni talanoa mada vakalekaleka. Io, na qito qo, na macawa sa oti rau a sota o Marisi vata kei Nasinu, me qaqa kina o Nasinu. Ia na macawa qo, na macawa sa oti tale ga qaqa kina o Suva Grammar i Oti. 50 vakacaca na kai. Na qito qo na via vakatolaitaki tiko kina o cei me na toptaka na nodratou pool. Via decide toka vei rau o Suva Grammar vata kei Nasinu ni rau sa yadua na win. Na via kaukauwa sara na qito. Io. Sa vavarau vinaka mai na timi. Io. Sa vo ga me ra vakaraitaki ira loma. Tou sa sarava sara mada na qito. Sa dua. Ka vaka kina na bai mai Veiuto, sa laurai ni sa ra curucuru tiko mai kina eso na lewe ni vanua. Ni yalovinaka sara na noda matamata o keda, na matamata ni koronivuli ni Suva Grammar. Kei kemuni na dauniveitokoni na sarasara. Ke dua na ka yaco loma ni rara, laivi ira tiko loma ni rara me ra cakava tiko na nodra cakacaka. Tukutuku vei kemuni na dau ni veitokoni, kemudou na tiko mai na yasana. Dau kidavaka tale ga na iliuliu ni koronivuli ena Suva Grammar School, the head of school, Suva Grammar School, Sir, ni bula vinaka saka. Vinaka saka vakalevu na nomuni tokona saka kina iliuliu ni koronivuli ena Suva Grammar School. Ena nodra vakaitavi tiko o ira na luveda cauravou ena vuku ni qito ena siga nikua. Ena taudaku ni nodra qito ya tiko kina o ira na dauniveiqaravi kaukauwa na qasenivuli. Daru vinaka meda na saravi ira mada yani na liga kaukauwa ni veiqaravi vei ira na luveda gonevuli. Ni bula vinaka saka, ena vuku saka ga ni nodra qito na cauravou kei na goneyalewa. Vei kemuni na qasenivuli ena vuku ni nodra vakarautaki o ira na gonevuli ena nodatou yasana oqo, rawa ni talanoa mada kina vakalekaleka. Ia sa vinaka. Taumada vakavinavinaka vakalevu na kabani Mai TV ni rawa ni sikovi keimami mai na veikoronivuli. Ni sa tekivu dola tale oqo na kena qitotaki na Deans, e. Oqo na Southern Zone. Qarava na Southern Zone na veikoronivuli tekivu mai Makoi me yacova sara i Latianara. Otioti ni neitou koronivuli, cabe cake na Itasiri, cabe cake na ulunivanua mai Namosi. Cauravou kei na goneyalewa. Ka sa tekivu na macawa sa oti na neitou sotasota. Macawa oqo sa qai tekivu na nodra sotasota na neitou marama. Eratou na gonevuli under 16 vata kei na under 18. Ia ena vuku mada ga ni veiqaravi kei na ituvatuva ni tuvalaka tiko ena ilakolako ni qito sa da sarava tiko na macawa oqo, me yacova na gauna lai cava kina kei na nomudou vavarau me yacova sara yani na sotasota levu. Sa vinaka, keitou na neitou koronivuli, keitou vakavinavinaka vei ira na vei secondary schools tiko qo, e 22 taucoko na koronivuli keitou soqona rawa. E tubu mai na iotioti ni sotasota ko se vakayacori na 19, na 2019. Tubu mai. Rairai vu ni tubu tiko ya na vuku ni impact eratou vakayacora tiko na Drua vata kei na Fijiana. Keitou raica e taleitaki sara vakalevu na nodra curu mai na veikoronivuli marama. Ira veikoronivuli yalewa ra curu mai qo. Ra tiko tale i loma qo so na veikoronivuli ni tagane ko ra sega ni dau qito rakavi tu i liu. Sa ra curu mai i loma qo so na koronivuli era management, mai vei ira na nona wekadatou na Idia. Era manage school vaya ko era curu mai loma qo, loma na tou sotasota. Ia na sotasota qo tou na via lai vakacavara tiko yani ena ikavitu ni macawa ni vuli, ikawalu ni macawa ni vuli, me yacova ni ikaciwa ni macawa ni vuli. Sa na lai caka kina na nodatou quarter final, semi final kei na final ni zones. Mai kea sa na qai lai macala kina na koronivuli ena matatakataka na Southern Zone kei na National. Sa dina. Ia, me vaka ni sa da sarava na nodra lako vinaka tale tu ga na nodra qito na marama, o ratou na timi ni Fijiana, nodratou lako va na Super Rugby. Lai lako vinaka sara ena timi ni lewe vitu, o ratou lai rawata sara mai na varasa ena Olympic. Ia, a cava na nomuni rai ena vuku mada ga ni koronivuli ena yasana oqo? E tiko tale ga na timi ni marama sa ra tiko ena vei secondary school. Na veitimi ni marama ratou tiko qo, eratou na nodatou koronivuli lelevu na South, me vakataki Suva Grammar, o Nasinu Secondary, o Ratu Sukuna, iratou ya ratou tawana kece sara mai na vei grade taucoko. Wili kina na marama. Ratou ya ruataka mai na nodratou timi ni marama, tawa kece mai na timi ni cauravou. Iratou tale na veikoronivuli tale eso, me vakataki Gospel, o BMS. O ira qo ra tawana kece mai na vo ni na marama mada. Tawa kece mai. Tou Gospel, BMS, o Lami High, o William Cross, vica na koronivuli au cavuta. Koya na sotasota ni marama e bula sara vakalevu. Vaka keitou sarava keitou, vaka e talave cake na qito ni marama. Ena veiyabaki sa oti yani, keitou dau gauna sara me keitou sa viavia cava toka kina na vatavata ni quarter final. Keitou sa rawa ni qori ni set up taka e va beka na neitou koronivuli marama. Se ono na koronivuli marama era volunteer taka na neitou invitation. Ko ra rawa ni ra curu mai. Ia koya qo, ena neitou invitation vei ira na head of school. Qai tekivu sara na sotasota qo, e sa ra indicate taka mai na nodra sa via qito. Koya na 22 tiko na koronivuli ya, 22 tale tiko na koronivuli ya marama. Sa dina. Ia. Ira cauravou vata ira gone yalewa. Ke bale nomuni vakaraitaka tiko ya sa bau dua na ka levu sara ga e veivauqeti vei ira na gone yalewa, na nodratou, na noda timi ni marama ni vanua, e? Ia. Vakabibi ena dua na gauna mai liu eda dau kaya ni qo ni nodra qito ga na tagane. Sa na gauna eda dau vosa, o kemuni me lai savasava. Mai sa ya, io, da raica na vanua sa kauta o ratou na timi levu ni marama. Vakabauta ni dua na veivauqeti. Sa na lai vakararamataka tale ga na noda rai o keda na kaiviti vakabibi. Ni vaka e coqa tiko na noda bula ivavarau, e. Na ka dina ni vakaraitaka. Ka dina. Eda raica na gauna vou sa cici mai qo. Sa sega ni turaga wale ga qitotaka na rakavi, e. Da raica na opportunity soli vei keda na veimatanitu, au rawa ni cavuta na veimatanitu lalai. Ni rawa ni ratou lai vakaraitaka na Fijiana ena sotasota levu ya. Mai yavalata na neimami veiliutaki na veikoronivuli. Mai yavalata sara na neimami management na veikomiti na veizone taucoko tiko qo e Viti. Keimami raica na gone yalewa e vaka era ciciva mai vakalevu na itubutubu. Era ciciva mai vakalevu na dauveitokoni ni ra raica ni va toka ya na kena ituvatuva. Keitou vakavinavinaka kina vakalevu na sponsor ni cici tiko mai o CJ Patel na Weet-Bix, e. Sponsor taka tiko mai ya. Vaka e talave cake sara kina na neitou dau qarava. Na marama keitou dau organise taka tu liu, dau ravi tu ga mai na Deans Finance, e, na finance ga, na sponsor ga ni Deans. Dau ologa tu mai ya. Ia koya qo sa specific sara na nodratou qaravi. Io. Sa tiko sara na sponsor e qarava na marama. Sa tiko sara ga na sponsor e qaravi ira na cauravou. Ia na da sa raica kina ya vei ira itubutubu. Ni sa vaka mai ya na nodra rai na corporate sponsor. Sa dodonu me da kidava na itubutubu, dua na makete sa tiko. Ia rawa i kea so na gaunisala ni bula. Sa rawa ni rawa i kea me da veisautaka tale na noda rai mai na nodra masikuru tu ga, na noda beci ira tu ga, me ra lade mai loma. Na taledi, noqu vakabauta mada o yau, na taledi e soli ruarua vei keda. Ia. Na taledi tale ga ni masikuru, soli tale ga vei keda na turaga. Io, na taledi tale ga ni caqe ni rakavi, soli tale ga vei ira na marama. Ia, koya ga na itubutubu se koya na gone yalewa sa raica rawa ni tiko i kea so na opportunity. Da vakavinavinaka vakalevu qo, dua na vanua rawa ni ra mai vakaraitaka kina. Me vaka ni ra sa cawiri wavoki tu qo ira na kena dau ni veidigidigi. Ka rawa ni ra laurai kina me ra tuberi cava sara yani na veitimi lelevu ni noda vanua ka toso yani valagi. Ia, ena vuku ga ni qito ni gonevuli e dau qaravi tiko, so na gauna vei keda na itubutubu sa dau lai lako na tia vakalialia me vaka na qito lelevu eso, e. Me vaka vei kemuni na qasenivuli na kena vakarautaki ira na gonevuli na qito qo. Qo e vaka e dua na tiki ni vuli tiko vei ira, e. A cava mada na nomuni vakasala vei ira na itubutubu, vei ira na dau ni veitokoni ena vuli oti, ena vuku ni kena dau mai kailavaki tiko na timi ni nodra koronivuli? Dina, dua na vanua qori keitou vakavinavinaka ni keitou qarava tiko vakavinaka na komiti ni taura mada na Southern Zone, e. Southern Zone qo na tekivu kina sotasota keitou kaciva na isoqosoqo ni referee e Viti. Koya soqosoqo ni referee e Suva. Keitou mai veitalanoa, keitou dabe tu qo ena dua na tuvatuva na nodra maroroi na dau vakatagisici. Koya keitou sa caka kina na neitou veivakararamataki, veivakararamataki na veikoronivuli. Kevaka sa ra mani vakasausataki, ra vosacataki beka so na tautau ni vosa sega ni vinaka. Ke sa uvuca tarova referee na qito, me sa tukuna na timi koya a wini tiko me sa solia na qaqa se na dua ena vuku ni ka e vakayacori. Keitou sa duavata, tu vata kina e yasadratou na referee, keitou sa na solia na kaukaua ya ki na timi se na dua. Ya na neitou raica wale ga. Baleta ni e dau tukutukuni tu na qito ni Deans, one of the volatile games, e? E Viti beka se i vuravura. Baleta na spectators, na nodra passion na marama, na turaga, na itubutubu, na vuli oti. E rawa ni ra sara vakalevu na Deans mai na veiqito lelevu tale eso. Koya ko keitou sa qarauna kina na vanua keitou dabe kina, neitou veidinadinati vata kei iratou na referee. Keitou sa na dabe dei toka i kea. Sa takosovi ga na lawa ya. Sa vakadavora ga mai o referee sa tarovi na qito qo, na vuku ni ka sa yaco qo. Keitou sa na vakayacora tale ga na neitou tuvatuva na komiti me vaka kina. Sa dina, vinaka vakalevu sir na nomuni vakanuinui vinaka ga vei ira kece sara na itubutubu dau ni veitokoni ena nodatou yasana oqo. Ia. Tara mada na vukudra ga na nodatou president levu na komiti ni Southern Zone. Au taura gauna oqo meu vakavinavinakataki kemuni na veitubutubu yadudua, na veikoronivuli 22. Na nomuni solia na nomuni gone cauravou, nomuni gone yalewa me ra mai lewena na veitimi ni koronivuli era dau enrol kina, me ra qitotaka na qito oqo ni oti na rua na yabaki na kena mai sogo tu. Sa gusucu na tiko na komiti na peresitedi na vakavinavinaka levu. Vakavinavinaka tiko vakalevu vei iratou na tabacakacaka ni buli, vei ira na veitubutubu, vei ira na head of schools. Vakavinavinaka tale ga vakalevu vei ira na vuli oti, ira na itubutubu, na veitokoni. Da raica ni se qai mai dola oqo. Sa vaka ga keitou sa yacova tu na semi final beka. Na veitokoni keitou sa raica toka. Ia se qai dola, keitou sa raica na veitokoni sa duatani sara ga. Ka vica na malivosa, keitou sa cavuta kina neitou vakanuinui vinaka na veikoronivuli, neitou vakavinavinaka ni rawa ni da na mai tu vata na nona cuqe yani na kena cakacakataki na nodra matanataki me ra mai matanataka na veigonevuli yadudua na veitaledi soli e vuni vei ira, e soli tu vei ira. Me vakatorocaketaki ena vuku ni qito rakavi ka da vakanuinui tu kina ni na rawa ni yaco e dua na gauna lekaleka e muri oqo. O ira ga na noda gone era tiko qo na veikoronivuli na South, rawa ni ra basika cake. Me vaka da sasara voti tiko na Fijiana na cici tiko qo. Io. Era lewena tiko na vica na gonevuli ka ratou Southern students, ko keitou marau tiko na vakalevu. Levu iratou na neitou gonevuli na South ko ratou rep tale tu ni athletics, e? Ratou sa switch tiko mai. Ko ratou sa lewena tiko qori na Fijiana. Ko ira ya ko e dau caka na qito i liu, era sega tu dau vakaitavi. Ia qo vei kemuni na gonevuli, kemuni na tubutubu, era cici tiko na luvemuni ena athletics, ka ra rere tiko beka na mai vakaitavi. Na ituvatuva e tu qo, mai na rua na grade sa tiko na marama, under 16 kei na under 18. Sa sega ni vaka e liu me open grades, e? Me na safety was still. Na gauna oqo ni sa rua na grade, under 16 vata kei na under 18, keitou vakabauta tiko na safety sa vinaka kea. Io, vinaka. Sa ra qito ga vakaitabavata. Na vanua ya au via vakadeitaka kina vei kemuni na itubutubu. Kevaka ni nanuma era via qito tiko beka na gone, kevaka era vesu tiko, keitou veisureti. Sa ra ciciva na qasenivuli qo na kena vuli ni coaching. Sa saga qo na nodra vakavulici na qasenivuli ena referee kei na veiterenitaki na SNC. Me ra qaravi ga, ra manage-taki vakavinaka na gone mai na level ira qo. Ka me ra qai lai basika i cake, Keitou nuitaka ni na veiraurau vata kei na vanua eratou ciciva tiko mai na nodatou isoqosoqo levu ni qito rakavi. Ia, vica na malanivosa au sa vakanuinui vinaka kina na veikoronivuli, kei na veivuvale yadudua, veisoqosoqo ni veivuli oti, na veikoronivuli, ni na dua na yabaki vinaka vei kedatou na Southern Zone ena yabaki qo. Vinaka sara vakalevu. Vinaka sara vakalevu.